Oh, maikaʻi. oh. A ʻoi. Hiki. Mhm. Mahalo nui nā ʻilima no ka hoʻokani ʻana i ia mele nani wale ʻo Niʻihau Ka Helelani. Yeah, mahalo, hoʻomana iā Iesū ke aliʻi. Mahalo nui. No laila i ka lehulehu, a ko kākou poʻe hoa makamaka o ka ʻōlelo makuahine, hoʻomākaukau e hoʻomaka koke ana i ʻelua minuke, um, a e hoʻolohe ana kākou a pau i nā moʻolelo o kēia poʻe hoa kipa. A hoʻokahi, kamaʻāina wau iā ia no, oh, pehea, 30 a ʻoi mau makahiki, a he wā, yes, 40 mau makahiki, alright. ʻAe, 40 mau makahiki, lōʻihi ko māua pilina a Ma lalo o ka malu o ke Akua ua nani loa a hoʻomaikaʻi wau a i ke Akua no kēia pilina o māua. ʻOiai, ua nani, ua leʻaleʻa, ua ʻakaʻaka wale, a e ʻike ana nō ʻoukou. A no ka hoa kipa hou aʻe, a ʻano malihini wau iā ia, a, akā naʻe, kipa mau mai ʻo ia iā mākou ma ʻAikole. A ua lilo ʻo ia i top fan no mākou, no laila, um, Hauʻoli, hauʻoli wau um, e launa ai me lāua i kēia lā. And a like me ka mau, you know, i nā, ma nā polokalamu a pau, kipa aku mākou i nā um, hoa ʻōlelo Hawaiʻi mai kahi pae a kahi pae. A kēia lā, hele mamao loa ana, a ʻo kēia paha ka, ʻaʻole, ua ʻano, ʻano like, ʻaʻole wau ʻike. Um, ua kipa aku iā Hina, aia ʻo ia ma Aotearoa, a kēia aia ma New Yorka, no laila, ʻaʻole, ʻoi aku paha ka mamao ʻeā o New Yorka, pehea? ʻAe, no laila, yeah, e nui ana ka leʻaleʻa, e ʻike wau. Mahalo nui iā um, Kanaeokana, ko lākou kākoʻo ʻana mai i kēia polokalamu. He hui o nā kula Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi nā kula hoʻāmana, nā kula ʻekolu o Kamehameha, a me nā kula kaiapuni. Um, maikaʻi ko lākou kākoʻo ʻana mai i kēia. I hiki iā um, kākou, ka, kēia ʻohana ʻōlelo Hawaiʻi ke lohe i ke kamaʻilio ʻana, ke kolekole ʻana. ʻAe, a ʻaʻole nō kēia he papa, um, ʻaʻole mākou e aʻo pono ana, yeah, well, yeah, pololei, ʻaʻole aʻo pono ana paha. Ma ka, ma ka leʻaleʻa wale nō e loaʻa ai nā momi like ʻole o ke kolekole ʻana. No laila, um, ʻo ia nō kuʻu hauʻoli i loko o kēia polokalamu. No laila, mai poina, nā Pōʻalima a pau, mālama ʻia kēia um, polokalamu ʻo ʻAikole. Ke kau ka lā i ka lolo, hola 12 awakea, pono e mākaukau. ʻAe, no laila, hiki iā ʻoukou ke noho nenea me kāu ʻaina awakea, me ka meaʻai pūpū, aia iā ʻoukou. ʻO ka mea nui, hele mai i ka papa ʻaina. Nenea pū me mākou ma, ma kēia, i kēia hola ma ka kolekole, ma ka ʻai kolekole ʻana. A pehea kēlā maka onaona, ʻeā? Nui nā maka onaona ma kēia polokalamu. No laila, um, ʻo ka, ʻo ke kumuhana o ko kākou polokalamu kēia lā, eia nō ka mea e moʻolelo a kolekole mai ke aʻo ʻāloaloa aku i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. ʻO ia hoʻi, aʻo mai kekahi wahi a i nā kanaka ma nā wahi ʻāloaloa aku. No laila, ʻo ia nō ka manaʻo, inā kākou hiki i kēlā moʻolelo, a paʻa paha kākou ma ka moʻolelo hoʻomaka ʻana, a pono e hana hou kēia. Akā naʻe, Eia nō nā hoa kipa, kuʻu hoa kamaʻāina loa a ʻo Nāʻilima Gaison. Mai ko māua wā uʻi, mau nō ka uʻi. Uh, yes, you know. A me kēia ho, hoa hou oʻu, ʻo ia hoʻi ʻo Bryson ka inoa. No laila, um, Aia ʻo Nāʻilima ma Keaukaha, ma ka ʻāina hoʻopulapula o Keaukaha, a aia ʻo Bryson ma ka ʻāina o Nū Ioka. A hiki paha iā ia ke haʻi mai iā mākou kahi kūpono e noho ai. No laila, aloha mai kākou. Aloha. Oi, aloha. E, aloha. Pehea, pehea ʻolua? Maikaʻi. Hauʻoli ka hui ʻana. ʻAe, ʻo wau kekahi, hauʻoli loa i ka hula, hula ʻana kekahi. Sure. Ka hui ʻana o kākou. ʻAe. No laila, uh, e hoʻomaka kākou me Nāʻilima. Ah. Hiki? Nānā i ka nani o kēia mau kiʻi. And, you know, kamaʻāina wau i kekahi poʻe kanaka i loko o kēia mau kiʻi. Hiki ke ʻike nā makahiki ma, ma o nā lole i komo ʻia. ʻEā? Kaila, kaila. Kaila, styla loa, ʻae. No laila, Nāʻilima, nāu nō haʻi wale mai ka moʻolelo a e Bryson, inā he manaʻo kou, komo wale mai a nīele mai, hiki nō. Hiki nō. Aia nō ma, aia nō Nāʻilima ma ka noho wela kēia manawa. Aloha nui loa. E nānā kākou i kekahi kiʻi oʻu me ka lole ʻole, kala mai, aia nō wau e hume nei i ka malo. Aia nō wau e hana nei i kekahi hana keaka ʻo Moa a Mōʻī. Yeah, ʻōlelo Hawaiʻi wau, a ʻōlelo haole, ua, kēia hana keaka, ua ʻōlelo Ua hana ʻia ma ka ʻōlelo haole, ma Hawaiʻi a me ka ʻōlelo haole i ka manawa hoʻokahi. No laila, ua lōʻihi loa kēia, ʻo kēia ka manawa mua a mākou i hana ai kēia, a ua nui ka leʻaleʻa. Yeah. A laila, ʻo... Ka, no laila, pehea, ua ʻōlelo, ua hoʻopuka ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua ʻōlelo... A laila na kekahi unuhi, unuhi... Kala mai, he aha? So, hoʻopuka ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila na kekahi unuhi a i ʻole nāu nō unuhi. ʻŌlelo Hawaiʻi piha wau, a laila ʻōlelo piha ma ka ʻōlelo haole ma hope pono i ka laina, i nā laina hoʻokahi o kēlā me. No, lōʻihi, a? ʻAe, akā ua nui ka leʻaleʻa no ka mea, no kēia ʻano hanana i ka makahiki 88, Oh. Me kēlā nō i mea e hoʻomaka ai kēia hoʻoulu, pehea ana kākou e hoʻōla ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi i waho aʻe o nā Pūnana Leo. No laila, ma ke kula nui o Hilo, ua kōkua ʻo Kalena mā me uh, Pualani Johnson, nāna nō i alakaʻi, a laila, nui nā ʻano uh, nā haumāna mekia Hawaiʻi i loko o kēia uh, ʻōlelo Hawaiʻi piha, a ʻo ia ka nani kēia. Nani. Wow. And ua, ua hōʻike ʻoukou ma Hilo wale nō? Ua lawe ʻia? Ma hope o ka hoʻopaʻa ʻia ʻana ma, ko, ma ka, um, ma ka hoʻopaʻa ʻana uh, ma kekahi wikiō, ua hoʻolele ʻia ma, ma, ma ka paeʻāina holoʻokoʻa o Hawaiʻi. ʻAe. Oh. Mōʻī, maikaʻi loa, maikaʻi loa. E pono e nānā hou. Leʻa loa kēlā. Nānā wau i nā kiʻi, ka haliʻa aloha o kēlā mea. Nānā i kou kino. Nānā kou lauoho. Yeah. ʻO ia ke piʻo o ka lauoho ma mua o ke poʻo. Akā, maikaʻi loa. A laila, nā kiʻi, ke kiʻi ma waena me Melelani mā, me uh, ke, Kehau, kēia, ma, kēia kiʻi, aia nō kēia ma ka Pūnana Leo o Hilo, e kala loa. A he mau kumu mākou i Pikake Wilson me uh, Ioane Kahoomanawanui, me kekahi Hey. kiʻi. Aia ʻo ia ma Maui nei kēia manawa. Mm -hmm. Mm -hmm. Ioane. Oh, nani. ʻAe, a laila. ʻO ia ka puka kula. ʻAe, kekahi, uh, kekahi puka kula no lākou, a mahalo lākou iā mākou me ka lei. A pēlā. Yeah, maikaʻi. ʻAe. A laila, ke, ka hale o kēlā, ma kēlā kiʻi, ʻo ia nō ka Pūnana Leo mua loa ma Hilo. Kekahi hale ma lalo o ka hale, a laila kēia manawa ʻaʻole, ua wāwahi ʻia, yeah, ma muli o ka nui, Oh. nui o ka nanea o ka, o ka mū ʻai lāʻau, a ua popopo loa nō hoʻi ka hale, a ua heleleʻi ʻo ia a pau, no laila ua hoʻoneʻe ʻia ke kula ma Keaʻau, ma, nā, ma ke kahua kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. Ah, yeah. Oh, mahalo. ʻAe, a kēlā, kēlā hale kula, ma laila nō i hoʻomaka ai ʻo Kumu um, Tutu Hale, Haleola. I Hong, Oh, ʻae. Tutu Joe Makaʻai. Kamaʻāina ʻoukou iā Tutu Kapunohu, Emma Kauhi, ko Zulu māmā. Oh, eh, ʻae, ʻae, ko Zulu māmā. Ua hana pū ʻo ia me ʻoukou. ʻAe, ma kēlā wā, me Kahi Kahealani White, uh, Lili ʻAe. Cruz, nui nā poʻe Lehua Tan, lākou a pau. A laila, uh, ma laila nō i hoʻomākaukau ai nā hoa kumu no ka wehe ʻana i kekahi mau Pūnana Leo. Kēlā wā, Mm. ʻaʻole nui nā Pūnana Leo. ʻEkolu Pūnana Leo wale nō, Honolulu, Hilo, a me Kauaʻi aku. ʻAe, ua nui. A, ʻo ia, a, ʻo ia. No laila, aia ʻoe ma ka Pūnana Leo o Hilo mai ka, mai kinohi? A, ua wehe ʻia ka Pūnana Leo o Hilo ma ka makahiki 85. Aia nō wau ma ke kula e hoʻopau nei i koʻu uh, hele kula ʻana. A laila pau ka pau i ka makahiki 86 a hoʻomau aku. Ah, ʻo ia. Lilo ʻana i kumu kōkua, a hoʻomau aku a hiki i ka manawa piha, lilo i kahu, lilo i kumu alakaʻi, kōkua wau i ka wehe ʻana i nā pūnana leo ʻē aʻe. Pōmaikaʻi nō hoʻi kēia. A no laila, ua ʻike ʻoe i nā hanauna ʻehia, he ʻekolu paha. I kēia manawa, ʻekolu nō hanauna aʻu i ʻike ai. Wow. ʻAe. A laila, kekahi mau kiʻi ma ka ʻaoʻao ʻākau nō hoʻi, inā ʻike ʻoe kēia mau haumāna, ua lawe wau iā lākou, kēia kaʻu mau haumāna mai ke kula nui mai. Lawe wau iā lākou i Molokaʻi. Kipa iā ʻAnakē, ʻAnakē ʻo Puʻulani Albino mā. Oh, ʻakahi nō ʻo ia a um, kelikiko mai ma ka pahu kole, ma ʻAikole, ʻelua pule aku nei paha. Ua hauʻoli wau, no ka mea, ʻaʻole wau ʻike kona inoa, ʻaʻole wau ʻike kona maka, mau makahiki, no laila ua hauʻoli wau. ʻAe, hauʻoli loa wau ka ʻike ʻana iā ia kekahi manawa. Pā ka naʻau ka ʻike ʻana i kekahi mau ʻohana no uh, ma ka Pūnana Leo ma mua loa, yeah. ʻIke kākou i ka holomua. E, ʻoe kekahi e, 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 e Kela, he makua ʻoe ma ka Pūnana Leo ma mua. ʻAe, ʻae. ʻO ia ke kumu o kēlā mele, ia haku wau na kaʻu kaikamahine ka hiapo. Nani. Kona hele kula ʻana ma ka Pūnana Leo Honolulu. Yeah. Mau haliʻa aloha ia manawa. ʻO ia hoʻi, ʻo ia hoʻi. Yeah. A laila kekahi kiʻi aku i lalo, ʻo ia nō kekahi kiʻi o koʻu makuahine i waena kono, kekahi kaliki, wā Kalikimaka, kēia koʻu kaikuahine ma, me ka ʻulaʻula, kāna kāne, me kāna poʻe kamaliʻi, a me kekahi kaikuahine ma ka ʻaoʻao ʻākau me kāna kāne. ʻO mākou, Ua mea pōmaikaʻi nō ka hui ʻana me me ka ʻohana i ia wā. Koʻu makuahine, nui nō kona hoihoi i ka hula a me ka hīmeni ʻana, ʻeā. No laila, hī, ho, ʻO Māmā, pili ʻo ia iā, iā Pua, Pualani, Kanakaʻole, Kanahele mā, Johnny Lama, ah. lākou, George Naʻope, ʻo, ʻo ʻAnakala George ko, ko Māmā hoahānau, me uh, ʻIolani Luahine, kona, kona, kona wā, uh, he wahine hula ʻo ia a nāna nō e haʻi iaʻu e hoʻomau i ka hīmeni ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, me ke Maikaʻi. No laila, ko ʻohana, ʻōlelo Hawaiʻi lākou a pau? Ma hope o ka hala ʻana o koʻu mau mākua, a laila ua ʻike wau he mau mānaleo lāua. ʻŌlelo lāua, ʻaʻole lāua ʻōlelo Hawaiʻi. Akā nō, ma ka hoʻolewa o Pāpā, walaʻau wau iā ʻAnakala, haʻi wau iā ia, E ʻAnakala, ʻōlelo Hawaiʻi ʻoukou? ʻŌlelo ʻo ia, ʻAe, mai ko mākou wā liʻiliʻi. ʻO ia ka ʻōlelo o ka hale. A ʻo Pāpā, ʻaʻole ʻo ia mea hōʻike i kona hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Akā nō naʻe, ua, ua pili mākou, ua pili ʻo ʻAnakē Lolena mā iā mākou, no ka mea, ko Pāpā kaikuahine, ua male ʻo ia i ko ʻAnakala Niki kaikunāne, no laila pili lākou a pau. Oh, he ʻohana maoli nō ʻoukou. ʻAe, ʻo ia ke kumu pili o mākou a pau mai ka wā kamaliʻi. ʻAe. A laila, oh. a i kona wā ola, ua ʻano maʻi, kēlā ʻano maʻi poina, ʻeā? No laila, ua hele ʻo ia a maʻi, a walaʻau wau iā ia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a pane ʻo ia ma ka ʻōlelo haole, ʻaʻole ʻo ia ʻike ke ʻōlelo Hawaiʻi nei wau iā ia. Hoʻi nō kēlā ʻano ʻōlelo mua iā ia. Yeah. Haʻi wau iā ia, ah, ua ʻōlelo Hawaiʻi wau iā ʻoe. ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole. ʻAe. Kēlā ʻano noʻonoʻo, ua ʻoiaʻiʻo kēlā ʻano ʻōlelo, hoʻi nō kēlā noʻonoʻo i ka ʻōlelo mua. Pololei, yeah. Pēlā nō koʻu tūtū kāne kekahi. Kona wā maʻi, mm. hoʻi pololei ʻo ia, ʻaʻole ʻo ia ʻōlelo, ʻaʻole ʻo ia namu ma hope mm. kēlā. Yeah, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. No laila, ʻano pilikia no ka mea, koʻu ʻanakē ka mea mālama iā ia, ʻaʻole maopopo. Akā, kuʻu māmā, ʻo ia ka hiapo, no laila maopopo iā ia ka ʻōlelo, hiki iā ia ke ʻōlelo. No laila, ʻaʻole pilikia ke mālama koʻu māmā iā, iā Tūtū, akā, ke mālama koʻu ʻanakē iā ia, a pono ʻo ia e kelepona mai iaʻu, walaʻau iā ia, ʻaʻole maopopo iaʻu kona makemake. Ua pololei ʻoe, hoʻi ka ʻōlelo mua i ʻōlelo ʻia. Yeah. Akā, a, a kēlā hanauna, kēlā hanauna holoʻokoʻa, ua, i, ua hanu lākou i ka ʻōlelo. A ma hope ua loli ko lākou mau noʻonoʻo, loli, a laila, ʻo ko kākou hanauna, ʻo ia nō ka hanauna e nānā pono ai i kēia koʻikoʻi o ka mae ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ka pilina ʻōlelo i nā māhele, yeah. Yeah, Hoʻomanaʻo wau i, hoʻomanaʻo wau i koʻu aʻo ʻana ma ke kula nui, loaʻa kekahi mau huaʻōlelo ua kamaʻāina nō hoʻi mai koʻu wā kamaliʻi. A, ʻai ka mea loaʻa. Oh, maopopo iaʻu ka manaʻo o kēlā. No ka mea, ʻōlelo ʻo Tūtū, ʻai ka mea loaʻa, a ua pono e ʻai nā mea a pau. Maopopo iaʻu kēlā ʻano manaʻo. A laila, mea mai kaʻu kumu, kamaʻāina nō kēlā huaʻōlelo. Ui, nā manawa a pau nā poʻe kamaliʻi, ua kamaʻāina kēia ʻano ʻōlelo, ʻeā? Pololei, yeah. ʻO au, lohe wau, ʻoluʻolu ka mea loaʻa. ʻOluʻolu ka mea loaʻa. Manawa a pau, pēlā nō i hānai ʻia ai me kēlā ʻano ʻōlelo. No laila, ka makamua wau i lohe ʻai ka mea loaʻa. Oh, oh, yeah, yeah. Hoihoi kēlā. ʻOkoʻa nō. Yeah. A laila, hoʻomanaʻo wau. Hoʻomanaʻo wau koʻu mau mākua i ko lākou hoʻohenehene ʻana iaʻu, a kamawae, keiki kamawae wau. No, no, kamawae. No ka mea, ʻaʻole wau ʻai i ka mea. ʻOhiʻohi ʻoe. A laila, no, no, kamawae, a laila. No, no, ʻae, ʻo wau kēlā, kama, wae, a laila, ʻo ia nō kēlā huaʻōlelo kamawae. Ha, kēlā keiki kamawae ʻo ia, a laila, no, no. Pololei, kuke ʻo ko Pāpā i kahi mea ʻai, a laila hele wau iā Māmā, nei iā ia, Māmā, hiki ke hele i McDonald's. ʻano mea ʻai, no ka mea, he iʻa kēnā i loko nei, hiki ke lawe iaʻu, a laila, ʻōlelo Pāpā, hē, kēlā ʻano keiki kamawae. A laila, Tūtū, ʻōlelo wau iā Tūtū, e koʻu hele ʻana i kona, ko lākou hale. Tūtū, hiki ke hele e ʻai, makemake wau e hele ʻai, ʻōlelo ʻo ia, hele i waho, ʻai ke kuawa ʻoe, ka manakō ʻoe. Ua makemake kēlā mau huaʻai me ka lauʻai. Hoihoi wau i ka, i ka McDonald's, kēlā ʻano Dairy Queen. ʻŌlelo, keiki kamawae ʻoe. A laila, oh, ua haʻaheo wau kēlā huaʻōlelo. ʻAe. Loaʻa ka bana. Keiki kamawe. ʻAe. Oh. Auē. A laila, kekahi kiʻi hope loa, ʻo ia nō koʻu, ka hui ʻana o koʻu papa o ma Farrington High School. Ka ʻumi ma oh. piha, piha makahiki ʻumi ka puka, ma hope o ka puka ʻana, a laila ʻo wau kekahi o ka waha ʻōlelo, kēlā wā, me koʻu mau hoa papa mai ka, ke kula kamaliʻi o Kalihi Elementary School. A laila, hele i Sanford Ballard Dole Intermediate. A laila, Wallace oh. Farrington High School. Uh, uh, kiaʻāina, nā kiaʻāina. Governors, governors in the hale, you know, ah, governors. Ah, oh ia. No, e, no, eia kekahi moʻolelo. Koʻu māmā, ʻo ia ka um, papa mua loa i puka aku mai ke kula o Farrington. No laila, ke holo mākou i ka hale pule, pono e kāʻalo iā Farrington ha, ma hope o ka hale pule. Mamake ʻo ia iā mākou hīmeni. Hail to thee, our dear old alma mater. A ʻo ia No ke aha wau i kamaʻāina loa ai i ke mele na Farrington na kuʻu māmā. Haʻaheo, kū haʻaheo, and then manawa a pau, nā lāpule a pau. Hoʻomaopopo mai ʻo ia iā mākou. Na mākou i koho nā governors a me nā kala o ke kula and eia ka hīmeni, e hīmeni kākou. Maikaʻi. Yeah. No laila, kamaʻāina wau, ʻaʻole nō wau i puka iki, hele iki i kēlā kula, akā, kamaʻāina wau i ke mele. Oh. Maikaʻi. Oh, homo okay, homo nei. Lilinoe, homo ia Lilinoe, um, Lilinoe Keala Wong. Lilinoe Wong. ʻAe. Koʻu hoa papa, ua puka māua i ka makahiki hoʻokahi. ʻO ia ka ʻaʻole wau ʻike. Yeah, ʻo ia kuʻu hoa pili. Yeah, ʻo ia koʻu hoa papa. Aloha nō. ʻO ia hoʻi, yeah. kāhea māua, kāhea māua kekahi kahi kiaʻāina nō hoʻi, hoa kiaʻāina nō hoʻi. Ua hala iho nei kona lā hānau. ʻAe, a laila, ʻike wau, a laila, ua ʻike wau kāna mau keiki, hō, mau kāne. Oh, ʻaʻole lawa he mau pepe, ʻike wau, aloha pepe. ʻAʻole. Oh, nani. A uʻi nō, a ʻeleu nō, akamai. Yeah. Kekahi kiʻi ma, ma, ka, ma kēia kiʻi, ma ka ʻaoʻao hema, ua hele wau i Toronto. A kēia mau poʻe, ʻōlelo lākou i ka ʻōlelo Cayuga. Kēia kaikamahine liʻiliʻi, ua kōkua wau iā lākou i ka wehe ʻana i kekahi ʻōlelo papa a me kula ʻōlelo Cayuga. Kēia keiki liʻiliʻi, uē ʻo ia i nā lā a pau, hāpai wau iā ia. ʻAʻole wau ʻōlelo Cayuga, akā nō naʻe, hele wau hōʻoluʻolu iā ia, uē ʻo ia ma muli o ka uē nui ʻana, a kāhea wau iā ia wailele. Laila, a laila, ma, ʻike ʻoe i kēlā kiʻi ma lalo, ʻakahi nō wau ʻike iā ia kēlā makahiki aku nei. Ua nui, ua puka ʻo ia mai ke kula kiʻekiʻe aku. ʻŌlelo, ʻōlelo ʻo ia. No laila, ʻo kēia ke keiki like? ʻAe, ua puka ʻo ia. Oh. A ʻōlelo ʻo ia, oh, ʻae koʻu inoa Hawaiʻi ʻo Wailele, no ka mea nāu nō i hāʻawi mai iaʻu, ʻaʻole ʻo ia puna iaʻu. Oh, cute. ʻAe. A laila, ke kiʻi me a ʻAnakē Lolena mā ma kuʻu hale i ka wā Kalikimaka, Pōmaikaʻi nō hoʻi ka hiki ke hui me nā ʻohana Niʻihau. A, ʻo ia. Ko lākou, nui ko lākou hauʻoli, ʻeā. Kea ʻo Tita Pua, e, ka ʻAnakē Lolena me Tina me kekahi hoahānau, ʻeā, no Niʻihau. Hele mai lākou, kipa koʻu hale, hoʻopumehana nō hoʻi ka hale me ka ʻuhane nō hoʻi. E. Laila, ma lalo, aia nō wau me Kumu Kawehi a me Kumu Kainoa. Ma ko, ma ko haʻa hale. Oh, ua maikaʻi loa. I koʻu manaʻo, ua, ua pōkole nō hoʻi ko a Kumu Kainoa kipa ʻana iā mākou. ʻEā, no ka wā pōkole, akā nō naʻe, ua nui ka leʻaleʻa. ʻAe. A laila, kēia mau poʻe i waena ma lalo, kēia mau poʻe he mau Mohawk lākou, kōkua wau iā lākou ma Toronto kekahi. E, a hele wau kōkua a hāʻawi aku i kekahi mau leo paipai pehea e hana ai a pēlā wale aku. A no laila, hele mai lākou i Hawaiʻi, a laila, kipa iā mākou, a lawe wau iā lākou i ka holoholo, hōʻike i kā lākou, a ko kākou ʻāina, a laila, ma hope hele wau i New, i, a, i Kanakā. Kanakā, ʻo ia hoʻi Six Nations, no ka mea loaʻa ʻeono uh. ma laila, a Mohawk, ʻo Mohawk. kekahi o ka lāhui, no laila, na lākou nō. A laila kēia kiʻi hope loa, ʻo ia nō ʻo Kama Hopkins. A, ʻoe, nāna kona wīwī. A me koʻu kekahi. Yeah, kou kekahi. A me Kauanoe, mākou ʻekolu e hīmeni ana. Aww. Mahalo nui. Mahalo. Ka nani. Mahalo nui. Mau moʻolelo nani loa. You know, you know, ʻōlelo mau wau kēia akā ʻōlelo hou ana, ʻoiai, aia kekahi poʻe haumāna e nānā nei iā ʻAikole no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, no nā, no nā haumāna ʻakahi ʻakahi e hoʻomaka iho nei i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a maikaʻi kēia no ka mea hoʻolohe lākou i ka pilina o ka ʻohana, ka mea ʻano, you know, um, nōhie, ʻeā. Akā, no nā haumāna you know, ʻoi aku ke kiʻekiʻe, ʻoi aku ka paʻa o ka ʻōlelo poeko. Um, e maikaʻi kekahi, no laila ua nani kāu moʻolelo no lākou kekahi i hiki ke lohe a ʻakaʻaka. Uh, no laila, yeah, nui koʻu mahalo iā ʻoe, kou wehewehe ʻana. A he nani kēlā moʻolelo o Wailele. Cute. ʻAe, a he Cayuga ʻo ia, akā hoʻomanaʻo ʻo ia iaʻu. I kekahi manawa leka ʻo ia iaʻu ma Facebook. Oh. ʻO ia, aloha kumu, kāhea ʻo ia iaʻu kumu. A kaʻu hana, kaʻu hana ma me lākou. ʻōlelo, ʻōlelo Cayuga lākou, a laila ʻōlelo Hawaiʻi wau i nā keiki. ʻAʻole wau. Oh. A laila, haʻi wau i ka moʻolelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila ʻapo nā keiki me ka wikiwiki, no ka mea, ua maopopo iā lākou, hele wau kaha i ke kiʻi o ka puhi, ke keiki kāne, hīmeni ʻo ia, ʻo Pae. A laila hoʻomaka lākou hoʻopili iaʻu, a laila, ʻaʻole pono ka ʻōlelo Hawaiʻi ma, ma, ma waena o mākou. ʻApo wale ka poʻe oh. me ka wikiwiki. A he ʻoiaʻiʻo. Yeah. ʻoiaʻiʻo. Yeah. Pēlā nō ke ʻano o ke keiki, hiki ke ʻōlelo i nā ʻōlelo like ʻole, ʻeā. Maʻa ka pepeiao, ʻaʻohe pilikia no lākou. ʻAʻole like me ka poʻe mākua. Hoʻi, ʻo ia hoʻi, paʻakikī, pakatī, kēia mau pepeiao. A laila, ma nā wahi, ʻōlelo, ke aʻo nei nā poʻe kamaliʻi, papa ʻekahi i ke Kepanī ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi, Lākina, papa e, a laila, ka papa, uh, ka ʻōlelo Pākē ma ka papa ʻehā, a laila, papa ʻelima, ka ʻōlelo haole. Oh. No laila, kēia mau poʻe kamaliʻi ma nā Hoihoi. ʻAe. Oh. A, uh, ʻoe e Bryson, ʻae ʻoe hāmau nei ma ʻō no hāmau nei. No, no ka mea, e like me kāu, e like me kāu, nui nā haumāna e aʻo nei i kēia ʻano moʻolelo moʻaukala o ka papahana, nā mākua, nā kumu i ʻano i hoʻokahua nō i ka kēia aʻo ʻōlelo Hawaiʻi ʻana. ʻAno pūʻiwa au ke aʻo hou nei au no Kuʻu hoa! Na ʻilima! ʻAʻole kā i ʻike no kēlā mau kānaka, a laila, nani ka ke kau pū o ka haliʻa ma waena o ʻolua. A laila, yeah, nani. Mahalo. Mahalo. Mahalo iā ʻoe ka ʻae ʻoluʻolu mai e komo i loko o kēia kolekole ʻana. No leila, no leila, nāu nō kēia mau kiʻi. Oh, nani wale. No laila, nāu nō wehewehe mai, ʻo wai lā kēia poʻe? Hiki nō. Uh, no laila, kēlā paniolo i wae, ma kahi waenakonu uh, e papale ana i ka papale uh, ʻeleʻele. ʻO ia kuʻu uh, tūtū kāne kua lua, ʻo Peter Kalāhoʻolewa ka inoa. Uh, ʻo ia ke keiki a Jose Ramon. A ʻo Jose Ramon ke keiki a kekahi, ʻo ia ka, ka paniolo mua, ke keiki a ka paniolo mua i noho i Waimea, ka, ʻo ia, ʻo Baeza ka inoa hope. A ua male i kāna wahine a Vicente. No laila, ua neʻe mai lāua mai Mekiko mai. A ʻo kāna wahine, uh, he Yaqui ʻo ia, he poʻe ʻōiwi Uh, noho ʻia ʻo Mekiko akā ma koʻu noiʻi ʻana i ka ʻohana he ʻano ua, ua neʻe i ka ʻākau ma kahi e, e kapa ʻia nei ʻo ʻAlekona i kēia manawa. ʻAʻole wau ʻike no ke aha i, i pakele ai, akā ua, ua neʻe nō i Waimea, uh, Ua ʻohana lāua, a laila, kēia uh, papa ʻo Peter Kainoa, um, ua male i ka ʻohana makua. No laila, ua kelekiko aku nei wau iā Haʻa, Megan. Na ʻilima, e lohe ana ʻoe i kēia. A uh, nīnau, nīnau ana wau ia, e, pehea, ʻo kēia paha kou kupuna, ʻo kēia paha kou kupuna, nele ana wau. ʻŌlelo, ʻae, no ke aha? No ka mea, ʻohana kāua. Oh. Okay. No laila, ua hoʻohihi aku i kekahi o nā wāhine uʻi o Kalapana, a laila, ua pili ka ʻohana Kainoa me ka ʻohana uh, Makua. A mai loko mai o ia uh, pili ʻana, ua hānau ʻia mai koʻu tūtū kua, uh, kuakahi. Koʻu tūtū kāne kuakahi, ʻo ia ka mea papale ana i ka mea keʻokeʻo ma ka ʻākau. Uh, Grandpa Kainoa, uh, ʻo ia koʻu tūtū kāne kuakahi. Akā, ua... Kala mai, ʻo wai kona inoa? Uh, John. Kapa ʻia Johnny, akā kona inoa Hawaiʻi Kelekolio. ʻAe, John Kelekolio Kainoa. Ah. ʻAe. No hea lāua? Aia lāua ma ka Hall of Fame ʻeā, o ka Paniolo. Mm -hmm. ʻAkahi, oh. ʻakahi a ʻike hou a laila hoʻomanaʻo, oh, ʻo ia nō. Kaulana lāua. No laila, kēlā Keoni Kelekolio, he ʻohana? ʻAe, ʻo ia koʻu tūtū uh, kāne kuakahi. Kēia, um, ka, ku, kekahi hoa, ka, hana ʻo ia ma Kamehameha me aʻu, Keoni. E, hmm. ʻO ia paha ka ʻohana, ʻeā? ʻO ia nō, ʻo ia nō paha. Loaʻa kēia ʻano inoa, yeah. ʻAʻole kamaʻāina, aia ʻo ia ma um, Hilo aʻo ʻo ia ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, ma Hilo nō. Na ʻIlima kamaʻāina ʻo ia aia, Keoni. ʻAe, he haumāna ma ke kula nui, kēlā wā kekahi, a ua puka ʻo ia me kāna wahine kekahi. E, e, pololei, pololei. Mm. Yeah, he ʻohana paha. Ke lohe wau i ka inoa, like, oh, yeah. Yeah, Kelekolio. ʻAe. Oh, yeah. Yeah, oh, okay, maikaʻi. Um, Kala mai. ʻAʻole pilikia. Akā, yeah, komo wale wau. Ua, ua lohe wau, ʻo ia koʻu tūtū kāne, ʻaʻole koʻu tūtū kāne kuakahi. No ka mea, ʻo kāna wahine, ʻo Grandma Kainoa, ʻo ia ka wahine ma ka, uh, ke kūʻono lalo ʻākau, ka wahine e minoʻaka hoʻohenehene ana me ka popoki. Me ka pua honohono. Ka ʻo ia nō. A ʻo ia hoʻokahi uh, me kāna kāne ma ke kūʻono luna hema. Lāua, oh. ʻo ia lāua ma ko lāua wā uʻi. Akā, ua hānai ʻia, hānau, hānai ʻia wau me ka manaʻo ʻo lāua koʻu mau tūtū, uh, ʻaʻole kuakahi, ʻaʻole kua, kualua, no ka mea, lawe hānai ʻia koʻu makuahine e lāua. Uh, no laila, inā e ʻano nānā kākou i ka, i ke kiʻi o ka ʻohana, uh, e noho ana ka lālani o mua, kū ana nā kāne uh, ʻekolu o hope, ʻo ia koʻu tūtū wahine, ka ʻohana a koʻu tūtū wahine ʻo Jenny Kainoa. Jenny Kainoa, ʻo ia ka, ka hiapo, ka hānau mua a, P, a John Kelekolio Kainoa lāua ʻo Jenny Dinah Peʻahi. Uh, ko, koʻu poʻe tūtū kāne no Pololū mai. A laila, oh. koʻu tūtū wahine kuakahi, kona ʻohana ʻo Peʻahi no Kealakekua mā mai. Oh. ʻAe. Um, akā, kēlā kiʻi, uh, ua ʻo koʻu tūtū wahine hānau ʻo uh, Grandma Jenny, uh, ua male iā Maru, Marumoto, Marumoto, a laila ua hānau ʻia nā kāne ʻekolu o hope e kū ana. A laila ka male ʻelua ua male iā Yamashita, Yamashita hoʻi. ʻO ia hoʻi koʻu tūtū uh, kāne uh, Yamashita, akā ua hāʻule ʻo ia i koʻu manaʻo ma kona mau makahiki 30. Poina wau i ka i ke kumu, akā ua hala nō ʻo ia. A ʻelua kaikamahine i hānau ʻia mai loko mai o kēlā Yamashita. A laila ka hope ʻike iā Grandpa Paul me koʻu tūtū Jenny, um, ʻo ia ka male hope, a laila hānau ʻia ʻo Auntie Pam, ka, ka, ke kaikamahine e noho ana ma luna ona. ʻO koʻu makuahine, ʻo ia ka mea uh, lōʻihi o kona lauoho. ma ke kūʻono hema lalo loa e pili pū ana i koʻu tūtū Jenny. No laila, ʻoiai ua hānau ʻia um, ʻo ia na Tūtū Jenny, um, ua ʻano nui ka ʻohana kēlā manawa, a ʻoiai ua ʻano, ua haʻalele koʻu uh, Grandma Jenny iā Waimea, ʻoiai ke ola paniolo, paʻakikī a, a ʻaʻole nānā ʻia ʻo ia he wahine. ʻO ka mea nui, komo i ka hana, hānai i ka ʻohana, uh, hahau, hauhoa i ka, i ka noho lio, kēlā ʻano hana. A wahi a ka lohe, koʻu tūtū kāne Johnny, ʻoʻoleʻa ʻo ia. ʻAʻole i ka lio wale nō, akā i ka ʻohana. ʻOʻoleʻa. Uh, no laila, makaʻu ʻia ʻo ia uh, e ka poʻe hana, akā, koʻu manaʻo, i loko o ka ʻohana kekahi, ʻo ia paha ke kumu o ka haʻalele ʻana o Grandma Jenny iā Waimea. A, ma, a pēlā pū no kākou a pau, eh, makemake e ʻike i ka mea hou, a no laila, ua lilo ʻo ia he wahine kūlana kauhale ma Honolulu. Neʻe i laila, a laila, koʻu, ma, koʻu mana, uh, manaʻo, ʻo ia ka wā i lawe hānai ai uh, Grandma Kainoa, Grandpa Kainoa, ʻo ia hoʻi nā kuakahi oh. i koʻu māmā. No laila, kēlā kiʻi i waenakonu o lalo, um, piʻi ana ʻo Grandpa Kainoa i koʻu māmā, iā ia he pēpē me Grandma Kainoa ma Waimea nō. A ʻo kekahi mau moʻolelo a koʻu makuahine, ʻōlelo ana ʻo ia, ʻEā, kēlā manawa, paʻakikī, no ka mea, nui ka ʻohana, liʻiliʻi ka ʻai. A ʻoiai he poʻe ʻohana mākou, a he poʻe paniolo mākou, ua mālama ʻia nā māhele a pau o ka pipi, ʻeā, ma, ma hope o ka pepehi ʻia. A ua kaulana kekahi mea ʻai ma ka ʻohana, kapa ʻia ʻo ka salt meat Mm -hmm. um, hana ʻia, kāʻapi ʻia ka paʻakai, a laila, ʻano wahī ʻia i loko o ka kahinakā, no ka mea ʻai wale nō, ʻaʻole no ka holoi i ka, i ka hou, akā, no ka mea ʻai wale nō, a laila, waiho ʻia i loko ka, ka ipu hao, a laila, poʻi ʻia, a laila, ʻeli ʻia ka lua ma lalo o ka lepo o ka honua a maʻemaʻe, a laila, waiho ʻia. Akā, i loko nō o ka hoʻāʻo e mālama i ka ʻono, ʻike kākou, pau ana ka ʻono. No laila, ʻawaʻawa ka ʻiʻo, nalo ana, e lele ana i ʻō i ʻaneʻi, auē. No laila, a hiki kēia lā, ke ʻike wau i ka salt meat ma ka pāʻina ʻohana, ʻaʻole hiki. ʻAʻole. Honi au i, i kēlā, ʻaʻole. ʻAʻole. Lawa. Mahalo. Laiki wale nō. Oh, ʻawaʻawa ʻia for days. Loaʻa ka pahuhau kēia mau lā. Auē. Yeah, yeah, yeah. ʻAʻole pono. ʻAʻole pono. ʻAe, pololei. Uh, ua makemake wale nō wau e ʻano hōʻike uh, no, no lākou mm. ka ʻaoʻao uh, paniolo no ka mea kaulana no ka mea he, ko, koʻu ʻohana he ʻohana hana lākou a uh, haʻaheo wau i kēlā uh, uh, ua ʻike maka wau i ka hana ka, e, ke, ka ʻeli ʻana a laila ka ke ʻō ʻana a laila ka hana ʻana i ka uea a ʻoiʻoi kēlā ʻano mea A laila loaʻa ka ʻāina hoʻopulapula i ka ʻohana ma uka koke o Ahuloa ma Hawaiʻi mokupuni. ʻO ka ʻāina ʻo ia ʻo Nienie, 300 ʻeka. No laila, ma ia wā ua um, eo ia, eo i ka ʻohana kēlā ʻāina. ʻEkolu ʻano ʻāina, ka ʻāina hiki ke noho ʻia, ka ʻāina hiki ke uh, mahi ʻia, A laila ka ʻāina hānai pipi, no laila ʻo ia ka ʻāina hānai pipi. Um, ʻae, akā, koʻu ʻohana, uh, koʻu tūtū, uh, Johnny, tūtū kāne Johnny, he hōʻau kaulana ʻo ia. Kēlā wā, kilo, kiola ʻia nā pipi a i loko o ke kai mai ka moku nui mai. A laila, ʻo nā paniolo mākaukau, ua uh, mea, hoʻoholo i ka, i ka lio i loko o ke kai e ʻano mea kiʻi aku i ka, i ka pipi a, no laila, ʻo lākou ʻo ia ka poʻe hōʻau. Um, a i ʻole inā pono e lawe ʻia ka pipi mai ka ʻāina i ka moku, kaualoko ʻia ka pipi i ke kai. A laila, kau ma ka moku. Oi, hoi. Yeah, ʻo ia nō, akā, ua mākaukau loa ʻo ia i kēlā. ʻAʻole ʻike ʻia kēlā kēia manawa, kēia mau lā, no laila maikaʻi kēlā ʻano moʻolelo no ka kākou poʻe kamaliʻi. I ʻike lākou ke ʻano o kēia hana, hana nui. ʻAe. ʻAe, hana nui. A pau. Hana nui. Um, ʻae, a hoʻomanaʻo ana wau, noho ana na koʻu tūtū, Grandma Kainoa, ʻo ia ka mea kuakahi aʻu i manaʻo ai ʻo ia koʻu tūtū, ka wahine maʻamau. A hānai ʻo ia iaʻu ma koʻu wā kamaliʻi loa. Um, ma hope pono o ka hale mākaʻi ma Waimea, kahi o nā cherry blossoms, Akā, ma kaʻe alanui o kēlā hale haʻuki, a laila, kū ana ka hale mākaʻi, a laila, hala he mau hale, ʻo ia kahi i hānai ʻia ai. A hoʻomanaʻo ana wau, nānā ana ʻo ia iā Young and the Restless, Price is Right, a laila, kēkē mai ana ke kahu maʻi me ka meaʻai, a laila, eia mai kahi kaiapa, aloha! Akā, ʻaʻole nō i ʻike i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ia wā, ma waena o lākou a pau, akā, ʻaʻole wau kānalua, ua ʻōlelo, ua paʻa nō ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, Kuhi ana wau, poʻe Paniolo paʻa iā lākou. E, e. Yeah, ma laila nō i kahe ai nā mea, pēlā nō i kahe ai nā mea a pau, nā kauoha, nā, yeah, nā mea a pau, aia nō ma ka ʻōlelo. Kēlā kiʻi i luna ma ka ʻākau, ʻO ia, ʻo ia hoʻi ka, kēlā paniolo e papale ana i ka mea keʻokeʻo, ʻo ia nō ia. Uh, noho ana. Kohu mea, inā e nānā kākou i ke poʻo, kēlā kiʻi poʻo ona, a laila hoʻohālikelike aku i kona kino, ʻano poepoe, liʻiliʻi maikaʻi. Kūpono no ka lio nui. Uh, akā, paʻi ʻia nō kēlā. He kiʻi kaulana kēlā ma ka ʻohana. Oh, yeah. Nani, nani wale e. Aia kekahi mau kiʻi hou aʻe, ʻeā? No? ʻAe, he, he mau, he mau kiʻi hou aku. ʻAe. Pākinana, eia nō. Oh, ʻo ia nō. Oh, ʻo ia ka ʻāina oh, o uh, JK uh, Ranch. Ua mālama ʻia loaʻa kēlā ʻano kiʻi ʻeā, ʻo ke ʻano kino o ka hao kuni. ʻO ia kēlā hao e, e kuni ʻia i ka lau o ka ʻohana, o ka ʻāina hānai pipi, ka pāʻoihana hoʻi. No laila, ʻo ka JK, ʻo ia, ʻo ia ka hōʻailona o ka ʻohana. A laila, kēia, oh. kū ana wau ma luna o ka puʻu uh, kiʻekiʻe o ka ʻāina holoʻokoʻa, ʻo ia ʻo Kahelelani, ua kapa koʻu tūtū uh, wahine, ʻo Jenny, i kēlā inoa, no ka mea, ʻo ia ka inoa waena o koʻu ʻanakala, Jingles, Uncle Jingles. Uh, oh. Kapa ʻia ʻo ia ma kēlā inoa ʻo Jingles no ka mea mai kona wā kamaliʻi a kanaka makua mai. Uh, komo ana i ka pūkī me ke kēpā pele, eh? ka spurs. Uh, holo ana ʻo ia, ʻo ia nei, ʻaʻole ʻo ia makaʻu, spur aku i ka broncs, i ka bull, ma ka rodeo, hana wale aku ʻo ia. Akā, malia paha aia ma ke koko o ka ʻohana no ka mea he Bell, he Baeza, nui ka poʻe paniolo i loko ke ko, ke koko. No laila, ʻo, ua, ua ʻano lilo ʻo Uncle Jingles, ʻo ia ke kahu uh, o, o kēia hoʻoilina o ka ʻohana. Oh. A laila, koʻu hoahānau, ʻo Jingles, Bebe Jingles. Bebe uh, Jingles. Cousin Jingles, ʻo ia ka, ʻo ia ka, ma, ma hope mai, ma hope mai ona. ʻO ia ka mea e ʻano kākoʻo iā ia. ʻAe. Yeah, maikaʻi ka ʻohana. Ua hana lākou no uh, Paka, ua hana pū no uh, Greenwell, ua nui Kahuā, ua hoʻi hou i Kahuā no ka mea ma laila nō ka hapa nui o ka hana ʻana, ke kākoʻo ʻana i kēlā mm. ʻoihana. ʻAe, a laila māua ʻo koʻu tita, um, ua hānau ʻia wau, kapa ʻia koʻu inoa Bryson Kainoa Embernate. Embernate ʻo ia ka ʻohana Kolea, a akā ʻokoʻa ko māua uh, makuakāne. ʻO koʻu makuakāne hānau, haʻalele ʻo ia, ʻaʻole wau uh, ʻike ʻo wai lā ʻo ia, ʻo Castaneda kona inoa. Akā, hānai ʻia e uh, Bobby Embernate, kohu mea lā, like ke koko, uh, ʻo wau kāna keiki kāne iho nō. ʻAʻole ʻo ia i, ʻaʻole i hana pōkole mai i ka hoʻoulu. Mm. Ka mālama mai. Nani. Laila koʻu tita, uh, Brittany Abernate, ʻo ia nō kona makuakāne ponoʻī. Oh. Laila, manaʻo wau inā hapa mai o ke ola, kapa ʻia wau ʻo Abernate, maliʻa paha e hoʻohanohano iā Kainoa um, kēia mua aku i ʻano hauʻoli a nā ʻaoʻao ʻelua. E, pololei. Akamai ʻoe. E, pololei. Hoʻohanohano ʻia nā ʻaoʻao ʻelua. ʻAe. A laila, kēia mau kiʻi, ʻaʻole wau i um, aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole i hānai ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua komo i kekahi papa ma ke kula ʻo Kamehameha ma Kapālama, ʻo Kumu Mapuana Kobashigawa, Akā, ua komo i ka ʻōlelo Paniolo. Oh, yeah, oh, yeah. Ua, ua maikaʻi. Um, yeah. A laila, ʻaʻole wau i ʻike he aha kaʻu ma hope o ka puka ʻana. Uh, mai koke i puka, ʻaʻole maikaʻi ka ʻawelike kaha, AP, ʻaʻole ka AP maikaʻi, a ka AP ʻaʻole hiki. ʻOkoʻa ka AP, yeah. Uh, a laila, uh, ua haiki ke kālā, ʻano koi mai ana koʻu makuahine, e, hele ana ʻoe i ke kulanui o Hawaiʻi ma Hilo. What? A laila, manaʻo wau, okay, you know, ua makemake wau e hele i Chapman ma Kaleponi, akā, ua pi, ʻano pilikia ʻoki male kēlā ʻano mau ālaina o ke ola. A laila, ua launa wau uh, me kekahi mau hoa, a ʻo Kealohi Rapun kekahi o koʻu mau hoa loa. Oh, Maikaʻi loa. Yeah. Uh, hoʻolauna ʻo ia iaʻu me uh, Haunani Bernardino ma Kipuka, oh. ma waho pono o Kipuka Native Hawaiian Student Center. Hoʻomaka ʻo ia uh, walaʻau ʻōlelo Hawaiʻi au. I don't speak Hawaiian. Oh, yeah, oh, kainō ana ʻoe e komo i kaʻu papa. I kēia kupulau. Maikaʻi. Pēlā nō kona ʻano. ʻO ia nō. Yeah. Oh, ʻole, minuke mua. A laila, ua manaʻo wau e ʻano mahalo aku i kekahi o kaʻu poʻe kumu ma Hilo, uh, no ka mea, ua ʻike lākou i koʻu ʻano i loko o ka papa, a ua ʻike lākou i koʻu ʻano ma waho o ka papa. A ua ʻokoʻa nō. Yeah, yeah, ʻoi, oh. He koʻa paha. ʻAʻole honi a haʻi aku. Akā, ua ʻike ʻo Nāʻilima, aia ʻo ia ke, ma kekahi o kēlā mau pāʻina. E, akā, ʻo Pila mā keiki Makalapua Kauanoe me Lale, um, a laila, ʻo ʻolua kekahi, a ʻo ia, ʻo ia ke kumu o koʻu eʻe mau ʻana e ʻano ʻike, nīele aku ma ʻAikole a hoʻolohe iā ʻoe e Kela. A laila, nā hoa kipa a pau, no ka mea, Kapa ʻia wau he kumu, akā ʻaʻole lawa ke aʻo, a no kākou a pau. Kākou a pau. Kākou a pau. Lā a pau, aʻo mai kākou kekahi ke, kekahi. ʻAe, he pōmaikaʻi. E manaʻo wau, ʻo ia nō, a ʻo koʻu ʻohana, kēlā makahiki aku nei, uh, ma, ma mua o ka maʻi ahulau, Ua, ʻo ka maʻamau, hana ʻia ka hui ʻohana ma ka ʻāina, a laila nā ʻohana a pau a puni ka honua, lele loa mai i Hawaiʻi. Oh, Noho ma Waimea, pāʻina, loaʻa ka pāʻina a kūkulu hale peʻa, pāʻina, pāʻina, a laila pāʻina hoʻomaʻemaʻe, pāʻina wāwahi hale peʻa, a laila kekahi pāʻina keu no nā, nā, nā ʻohana e koe ana, kali ana i ka mokulele ma mua ke kalaiwa ʻana i Keauhole. No laila, ʻo ia nō, um, e hana ana wau ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu, uh, me Niolahiki, a me uh, Kakaʻula o Keʻelikōlani ma ia wā. ʻAʻole, ma ka makahiki 2012, ʻo ia ka hope, ka makahiki hope. A uh, ua hoʻomaka e ʻano komo ka hoi e puka i waho, um, no ka mea, keiki paniolo, ʻano hoihoi nīele ana i ka ʻaoʻao kūlanakauhale. Uh, ua nui koʻu nānā ʻana i ka Food Network, Chopped, ʻo ia kekahi o kaʻu mau mea punahele a hiki kēia lā. A, a laila, ua hana wau i kekahi ʻano, he aha kēlā ʻano ka ʻai, ʻai a ola ʻana? ʻAe. Komo hou, ka, ka makemake e aʻo i ke kuke, ka hoʻomākaukau meaʻai. A laila, ʻano huli ana wau, ʻimi ana wau i kekahi kula maikaʻi, a ua loaʻa mai ma Nū Ioka, ʻo ka French Culinary Institute. Um, ua koho wau i kēlā no ka mea ua puka nui mai nā, nā moho, nā poʻo kuke kaulana loa ʻike ʻia ma Food Network a puni ka honua. Manawa, oh, hiki iaʻu, kāwili hua moa sure. Sure. A laila, ua lele mai ma ʻOkakopa 2012, a mahalo iā Keiki no ka mea ua hoʻonoho ʻo ia iaʻu me kona hoahānau no Maui ma Manhattan, ma kahi waenakonu kokoke iā Times Square. A laila, ua emi loa ka, uh, ka uku, ka hoʻolimalima. No laila, noho wau ma laila, a laila neʻe i Brooklyn, neʻe i uh, Bronx, a laila noho ma Queens, akā, mahalo pū wau iā ʻAnakē Leana Honda no ka mea he mau hoa kaiahome māua ma Shuman Ranch. Akā, ʻo kāna keiki ʻo Kalena, ʻo ia koʻu hoa papa ma ka pālama. Oh. No laila, uh, nāna i uh, kelepona aku iā Kaina Kenga. Kaina Kenga, ua, e noho ana ʻo ia ma New York no 20 paha makahiki, akā he wahine ʻo ia no ʻOʻokala ma, ma Hāmākua. Oh. A laila, ʻōlelo, oh, T, e lele ana ʻo Kainoa, hiki ke hoʻokipa iā ia. Ka minuke mua o koʻu uh, hui ʻana me Kaina, lei ana ʻo ia i ka lei lāʻi, a laila, kaʻi ana māua ma luna o Brooklyn Bridge. Oh, yes, nā kiʻi ʻoniʻoni a pau, kau ana ma luna o koʻu lolo, like, yes, New York nei. Ua maikaʻi, a laila, ua komo i ka hana kuke no nā uh, poʻowela o nā poʻo kuke a pau o Nū Ioka. Oh. Oh, paʻakikī ke kuke ʻana no lākou. No laila, uh, ua ʻano paʻakikī ka hola no ke kuke noʻu, no ka mea, no ka mea, ma, makemake wau hana e like me koʻu makemake. Akā, ke, ke poʻo kuke, ʻaʻole ʻo ia hoihoi i kēlā. Uh, no ka mea, pono e, e hōʻea, hiki kino mai i ka hana ma ka hola ʻeiwa o ke kakahiaka, hoʻomākaukau i nā mea a pau, a laila, hoʻomākaukau no ka mālama i nā malihini, nā hoa kipa o ka hale ʻaina. A hope o kēlā, hoʻomaʻemaʻe pau loa. Uh, iā luna, iā waho, iā, wa, iā waho, iā hea lā, i hea lā. o ka hale ʻaina, a laila, kani ana ka hola ʻekolu o ke aumoe, akā, mākou poʻe kuke, makemake kuke i waho a, hele i ka hale inu. Keu hoʻi ma Nū Ioka. ʻAʻole hoʻi i ka hale a, a ao ka pō. A laila, manaʻo, e, ao, ao ka pō, e aho ke hoʻi koke i ka hana i ʻole ʻuā ʻia wau i mua o nā hoa hana. A hoʻomaka hou. Hoʻomaka hou. A laila, ʻelua paha makahiki o kēlā kuke ʻana, a laila, hoihoi ana ka poʻe i ke aʻo i ka ʻōlelo, komo ana i nā kula nui, NYU, Columbia, mālama ʻia nā ʻano papa like ʻole no ka moʻomeheu Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, a laila ua ʻano ʻike wau i ka ulu nui o ka hoi, ʻaʻole ma Nū Ioka wale nō, akā ma ʻAmelika, ma, ma nā mokuʻāina e pili pū ana. Yeah. No laila, um, ai, aia nō ʻolua, he ʻumi minuke koe um, i loko o ka polokalamu. And ʻaʻole, see, ʻike wau, ʻaʻole kākou hiki i ka, i ke kumuhana o kēia polokalamu. Akā naʻe, hiki paha ke wehewehe mai kēia papahana Niuola hiki. Um, e nā ʻilima, yeah, nani kēia kiʻi o kāu poʻe haumāna. ʻIke wau iā Kiha, kamaʻāina ʻo kamaʻāina wau iā Kiha a me Mapuana, no laila, yeah, ʻano hoihoi kēia. ʻAe, ua hoʻomaka wau e mea pani hakahaka iā Kanoe Kawaiʻaeʻa Ma muli o kona hānau ʻana i kāna pēpē, noi ʻo ia iaʻu e pani nona. No laila, ua hoʻomaka wau i ka makahiki 2013, ke kupulau. A laila, kēlā wā, loaʻa kēlā huaʻōlelo ʻo Skype. A ma, ua loaʻa kekahi kiʻi wale nō me kēia. A ma... haku mele, haku mele no Skype, hey no, no Skype. A, a ma hope, Ua haku wau i kekahi mau papa i mea e hoʻoikaika ai kēia mau poʻe. Haku wau i ke mele, ke, ke, kekahi papa haku mele, haku hula noho, haku oli, haku moʻolelo, hana i kekahi mau wikiō, nā ʻano hana like ʻole. Mahalo pū ke Akua i ke alakaʻi ʻana iaʻu, akā nō naʻe kēia ʻano hanana, noʻonoʻo wau, hoʻohana wau i ke kahua o kēia ʻano poʻe, nui nā ʻano pae like ʻole o kēia mau haumāna. ʻEā? A ma mua o ke komo ʻana o ka hilinaʻi i kēlā keiki ʻōpio ma koʻu ʻaoʻao i loko o ke kiʻi, ma mua ua oʻo nā haumāna ma ʻō aku o 60 makahiki. Ka ʻōpio paha 60, ka, ka mea oʻo 70. No laila, kēia mau ʻano pae ʻōlelo Hawaiʻi, a na lākou nō e aʻo iā lākou iho. ʻEā, i loko o ka pūnaewele a heluhelu puke a wela, pēlā wale aku. A laila, mākaukau lākou, a laila, noʻonoʻo wau, e hoʻomaka wau e noʻonoʻo pehea ana wau e hoʻokāʻoi ai ia kā lākou hana. Heluhelu ʻatikala, heluhelu ʻatikala, hoʻolohe lipine, nānā wikiō, haku kekahi mau haʻi ʻōlelo, hōʻikeʻike, a pēlā wale aku. No laila, kēia manawa loaʻa kekahi mau haumāna mai New Yorka mai, Konekekuka mai, Keokia mai, Uta mai, Kaleponi mai, uh, Oʻahu mai, ma mua loaʻa kekahi mau haumāna ma Kelemania, Kepania, ʻEnelani, uh, Wakinikona. No laila, nui loa kēia mau haumāna ko lākou ʻiʻini e hoʻōla i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ʻo ia maikaʻi. Mahalo nui. Hoihoi, ʻeā. You know, ai, aia kekahi poʻe nāna mau nei ia kulāiwi a puni ka honua. Pūʻiwa wau i ka, i ka nui o lākou hoihoi i kēia ʻōlelo i lohe mua ʻole ʻia ma ko lākou wahi. Akā, hoihoi lākou. You know, and then he ʻiʻini ko lākou e aʻo mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, kāhāhā. A manaʻo au ma muli o ke aloha i loko o ka ʻōlelo. ʻIke lākou i ka naʻau. Lohe ʻia ke aloha. ʻAle, ʻo kekahi mea, i loko o kaʻu papa, e like me ka papa ʻōlelo Hawaiʻi maʻamau, noʻonoʻo wau, ʻo ka mea mua, hoʻomana, pule, pule, a laila ma hope, i ʻo kēia koʻu ʻano i ke aʻo ʻana nō hoʻi. Pule, a laila ma hope, oh, he aha ka nūhou, nūhou aku, nūhou mai, a laila ma hope, luʻu i loko o ka hana, ma hope pau, a manaʻo pani, ʻeā, kēlā me kēia kanaka, a pau, a laila pule hou, a laila pau haʻalele. Me kēlā nō wau e wehe ai, a me kēlā nō wau e pani ai. Hololei, pono ka pilina. Mm-hmm. ʻO ka pilina ka mea nui. You know, haʻi wau i kaʻu um, poʻe hoa kumu, you know, inā wau mālama ʻelua pule mua loa o ke kau ma ka, ma ka ke, kēlā hoʻoikaika ʻana i ka pilina o, o kaʻu papa. Mm. Ma hope o kēlā, holo. Holo wiki, no ka mea, hilinaʻi lākou kekahi kekahi. ʻAʻohe o lākou hilahila, ʻaʻohe makaʻu, no ka mm. mea, he hilinaʻi ko lākou kekahi kekahi. No laila, he mea nui ka pilina, a mea nui ka pule. ʻO Kākoʻo wau iā ʻoe. ʻO kekahi mea, i loko o ka papa, he puʻuhonua palekana. ʻAʻole lākou noʻonoʻo i ka hemahema me ka pololei. A ke haʻi wau i kekahi haʻawina, ke haʻi wau i kekahi mea e noʻonoʻo ai iā lākou, na lākou e noʻonoʻo a haʻi ko lākou mau manaʻo, a na lākou e kōkua kekahi kekahi a pau, a laila naʻu e haʻi iā lākou i ka haʻina. Pehea wau i hiki ai i kēlā hopena o ka haʻina. No laila, kēia ʻano honua aʻoaʻo, kapa ʻia kēia he keleaʻo, ʻeā, kele i ke aʻo ʻana, no laila, he keleaʻo kēia, a aia nō mākou e hana nei i ke, ke, ke keleaʻo nei ma Nāwahī kekahi, me nā pēpē liʻiliʻi ma ka papa malaaʻo. No laila, kēia ʻano ʻōnaehana keleaʻo a puni ka honua, he kupaianaha kēia. A ua ʻike, Kupaianaha nō. Ua ʻike maka kākou i ka ʻoiaʻiʻo o ka holomua o ka ʻōlelo Hawaiʻi, no ka mea, 40 makahiki hala aku nei, 500 paha mānaleo i koe. Kēia, a, kēia manawa, loaʻa 24 kaukani a ʻoi poʻe ʻōlelo Hawaiʻi a puni ka honua. Pololei. Yeah, nani. Mm-hmm. And mahalo i ko kākou poʻe kūpuna mm-hmm. i mālama i ia kahua no kākou, kēia momi makamae, mm-hmm. ka hāʻawi ʻana. Yeah. A ma, ma um, Halau ʻŌlelo, Kumu Kainoa. Hey. Um, pehea, pehea ka hana ma laila? Uh, oh, pehea, pehea e aʻe i kāu papa? Oh, moʻolelo lōʻihi, akā hoʻopōkole wau. Ua hoʻomaka i ke aʻo, ke ana nānā nei i ka uaki i kēia manawa. Uh, ua hoʻomaka i ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka neʻe mua ʻana i New York me ka manaʻo, oh, he kālā liʻiliʻi, mea i ke ʻano hoʻolilo e like me koʻu makemake. A laila, ua ʻike wau i ka ulu o ka hoi, komo ana ka poʻe i ka papa, a mahalo ana wau i ka poʻe Endangered Language Alliance, he hui ʻauhau ʻole ma New Yorka, a na lākou i mālama i kaʻu mau, i kahi o kaʻu mau papa, a na Mapuana Uno i hoʻolauna iaʻu me lākou. No laila, uh, a laila kekahi o kēia poʻe haumāna ua komo pū i loko o Halau ʻŌlelo kekahi, no laila ʻano noho pālua lākou. Uh, no laila, manaʻo wau, ua nui loa, ua pilikia ke kaʻa kōnelo, nā mea a pau, ua lohi wau i kaʻu mau papa, nui loa nā haumāna, manaʻo wau, e, pehea, e ʻano eʻe kākou ma, ma luna o ka pūnaewele, hana ma ke kamepila, hōʻole ka hapanui o lākou. Kēia ma ka makahiki 2016. A laila, ua ʻae kekahi ʻāuna liʻiliʻi. A laila, ma lai, mai loko mai o kēlā ua hoʻomaka, akā ua ʻano ʻike wau he mau ālaina nui nā ʻāʻumeʻume, pehea lā wau e hana ai ma nā ʻano manawa like ʻole a puni ka honua, loaʻa nā haumāna ma ka Czech Lepupalika, ma Lebanona, ma nā mokuʻāina a pau o ʻAmelika Hui Pū ʻIa, keu ma Hawaiʻi, ma Iāpana, ka hapa, kekahi o lākou ʻaʻole ʻōlelo a Pelekānia, a ʻike kākou, ʻo ka ʻōlelo Pelekānia, ʻaʻole ʻo ka Pelekāne kahiko, akā, ke ʻano ʻAmelika e kēia mau lā, ʻaʻole maʻa. No laila manaʻo, auē, he aha lā kaʻu? No laila i, i, i hoʻoholo ai e uh, kāinoa i ka papahana laeʻula um, no ke ka hakulau ʻōlelo ʻo Larry, ʻo ia ka, ka hakulau kiʻina keleaʻo, Instructional Design for Online Learning. No laila, um, ʻakahi a paʻa nā papa, e komo ana wau i kaʻu noiʻi, akā, mai loko mai o kēlā, ua ʻike wau, ʻo ke, ʻo ke kākī i ke kālā, he pilikia, inā aʻo ʻia ka ʻōlelo i loko o kekahi uh, koleke, a i ʻole i loko o ke kaiāulu wale nō, loaʻa nā Loaʻa ana paha ka pilikia, ʻo ia hoʻi, pōkole mai ke aʻo o ke kanaka a hoʻomaka e kūʻēʻē ma waena o nā hale, nā papa, nā hui. No laila manaʻo, hoihoi kēlā, a ua hoihoi no ke kākī ʻana i ke kālā. No laila, ua ʻano kāpae wau i ka uku, a ʻaʻole uku ʻia, ʻaʻole wau uku ʻia mai ka 2017 a hiki kēia lā, manuahi ka mea holoʻokoʻa. Um, ʻaʻole ma ke ʻano he hui ʻauhau ʻole, akā hana wale. A, a ma hope o kēlā, auē, pāʻumi ka nui o nā haumāna kāinoa ana ma kēlā me kēia pule. ʻO wau hoʻokahi e hoʻolaukaʻi ana i kēia. Nīele aku wau iā, iā Kauanoe mā, he aha lā kaʻu e hana aku ai. no laila, ke ʻano o Halau ʻŌlelo, loaʻa ka uh, hana ʻaeʻoia, a laila loaʻa ka hana pū. Koi wau i nā haumāna, ʻoiai ʻaʻole wau uku, a uh, kākī iā ʻoukou i ke kālā, kākī ana wau i ka hana manawaleʻa. E kau ana ʻoe i kāu haʻawina, e alakaʻi ʻoe ana, e alakaʻi ana ʻoe i ka papa, i loko o kou kumu ʻole ʻana, e hana no ka mea ma ka hana ka ʻike, a laila e noho haumāna ana ʻoe kākoʻo aku i kekahi haumāna e alakaʻi ana i ka papa. Mm. No laila loaʻa ka workspace ma Facebook, ma Slack, Google, kēlā mau mea, ʻoiai maʻa nā ʻano kanaka like ʻole i ko lākou ʻenehana makemake ʻia. Akā, ʻo ia ke ʻano, hiki ke hele i kēia loulou inā makemake nīele. Mamake wau nānā, a hoihoi. Ha, ha, ʻano ʻakaʻaka wau ke kakahiaka nei no ka mea kumu kulia aʻo ana i kāna poʻe keiki. Lohe ana wau i ka i kekahi ʻano aʻo ʻana, nāwehi loaʻa kekahi ʻano aʻo ʻana. Lohe wau, no laila, oh, no laila, nīnau wau i ka, i ka makua, kaʻu haumāna, e, ʻo wai lā kēlā ma hope ou? Oh, kaʻu keiki, hele ʻoe i ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. ʻO Kumu Kūlia kona, ka, kona kumu. What? Aloha aku iā ia noʻu. Nā, nā, yeah. Hoihoi, ka poʻe makua, komo ma hālau ʻōlelo, no ka mea manuahi, hiki ke kākoʻo i ke keiki. A laila, ke keiki, noho ana ma kona ʻaoʻao, hiki ke lohe i ka papa kula kaiapuni, kula kaiaʻōlelo, he aha ke ʻano. Nani, nani. Oh, maikaʻi. Ua mahalo nui wau. ʻAe, ʻae. Kala mai, ua poina wau, kaʻu, ʻaʻole kākou noʻonoʻo ʻo ka ʻAha Pūnana Leo no nā kula pepe nui nā ʻano polokalamu like ʻole. A ʻo ka papa Niuola Hiki, aia nō ma lalo o ka ʻAha Pūnana Leo. Yeah, ʻaʻole kākou poina i ke kahua o kēia, kēia aukahi ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Kēia kekahi ala e hoʻōla ai. A laila, e like me kā Kumu Kainoa, hele a puni kēia pōʻaiapili a hoʻi mai ʻo ia ka pōmaikaʻi. ʻO ia ka pōmaikaʻi, ka maka lohe pepeiao ʻana, ka walaʻau ʻana, ka hoʻōla ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēlā me kēia ʻano ʻōnaehana like ʻole ma o ke keleaʻo. No laila, he pōmaikaʻi nō hoʻi kēia. Hoʻokahi hoʻi ka moʻokūʻauhau. No laila, ʻaʻole kēia hana kaʻawale kūkulu ma luna o kā ʻolua, kā ʻoukou, kā kākou hoʻi e hana nei ʻAe. Yeah. Yeah, kēia manawa, ʻaʻohe kumu no ka, no ke aʻo ʻole ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah. Ua laha, ua laha nā papa, ua laha nā mana, nā, nā wahi i hiki ke hoʻomaʻamaʻa. No laila, holomua kākou. ʻAe. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua, ko ʻolua ʻae ʻoluʻolu mai e launa pū ai me mākou. A, uh, you know, Iesu pū me ʻolua. Mahalo nui me ka hana maikaʻi a ʻolua. ʻAe. No laila, e ka lehulehu, ka poʻe ko kākou poʻe hoa, inā he manaʻo paha ko ʻoukou e hoʻomaikaʻi aʻe i kā mākou hana like me ka mau, e hoʻopiapia i ia ana manaʻo no mākou. Hāpai i kou manaʻo ma kanaeokana.net slash survey. A inā makemake ʻoukou e nānā i nā pukana e hiki mai ana no ʻAikole a me Lei Ānuenue, hiki ke nānā i ka papa manawa ma kanaeokana.net slash schedule. Um, E nānā i kēia no nā mea i hoʻopaʻa ʻia kekahi. No laila, i hopena pule piha i nā pōmaikaʻi no ʻoukou pākahi a pau. Oh, yeah. Aloha, hui hou, ke aku pū. Mahalo.